Project thang kiging man keng in ah i Lai Siangtho bu lem tek ni maw. Matthai a lian 2 a neu 5na le 6na. Matthai a lian 2 a neu 5 le 6. I phone ahi zongin ah, iPad ahi zongin, Lai Siangtho bu giat ahi zongin ah, hehpihna tawh i vekpi-in en khawm ciatciat le ut hang maw. Diakdiakin a lungdam bawl sungin ah i lungngaih khop ding Pasian i hong theihsak thuthak tuamtuamte zong gen nuam hang ei. I muh leh vekpi-in sim ni maw. Amaute in kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gamah a om Bethlehem khua aw, ka mi Israelte a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin, Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, ci ahih manin, Judea gam sung Bethlehem khua ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Lungdam hang ei. Sagihna, giatnate tawh den ciang tawm zom ni in ahi hang, i theihtheihsa zong hi in ah, tuni lungngaih khop dingin ah, kamsangpa a cih pen kamsang Mikah hi maw, kamsang Mikah. I Lai Siangtho sung en le hang tua Mate a lian 2 a neu 5, 6 pen ua a nuai-ah Mikah a lian 5 a neu 2 ci-in ah reference, quote maw, tua sungah na na om tektek hi. Tua ahih manin a kamsang kua hiam cih i theih nop leh i Lai Siangtho bu i a nuai-ah Mikah a lian 5 a neu 2 ci-in ah kimu pah ding a, Thuciam Lui sungah a en nuam i om leh zong Mikah a lian 5 a neu 2 na na lem pah lecin tua a kigelh dan lian mah omsuk ding hi. Mang Lai Siangtho sung le Greek sungah en le hang bang na gen hiam cih leh, Bethlehem na ci lian lo in ah, O Bethlehem Ephrathah, Ephrathah na ci citciat hi maw. Ephrathah thu bang hang a hong gen nuam sese ka hiam cih leh, tuni in ah hih tawh kisai in ah a khiatna a nei min ahih manin ah a gen nuam ka hi hi. Hih sung en le hang kamsangpa i a genkholhna om mah bangin ci, Mikah lian 5 a neu 2na sungah en le hang, Bethlehem na ci lo in ah Ephrathah na ci hi. Kawlpi, Kawlpi pen pau in ah Kalaymyo ci in ah, pawlkhatte in Kawlte bek teng lo i ciang Kawlpi ci ding hi, i kei in ah Kalaymyo ci in ah, a taktak a tangthu a thei zong honkhat om ding ka um a, Kalaymyo a kici man a mai in ah khuali a kigawm ahi ve. Kalaymyo panin ah Kalaymyo a suak hi. Khuali kigawm kigawm in ah khualian khat hong suak in ah, Kalaymyo ci in ah a tomno a Kalaymyo. Christ le Mass a kigawm tak ciangin ah simnop nading, malkhat suah theih nading a Christmas hi lo in ah Christmas a suah dan mah in ah, tua dan mah in zong Bethlehem ei Zomite a dingin ah hih Ephrathah cih om sese lo hangin ah bangmah poimawhna om lo hang, Ephrathah ci a deihtak a research a bawl nuam, Lai Siangtho thuthuk a kan nuamte a dingin Ephrathah pen thu om mahmah, thu nei mahmah hi ci gen nuam hi hang. Gentehna kham lamah en le hang, khatvei lah keidang ci, khatvei lah cingpikot ci a. A kibang hi napi-in kibang lo le ciang khat om ahi ve. Cingpikot cih pen a khualui zaw deuh hi in ah, keidang pen tu laitaka deuh hi. Tua dan mah in Khamkhua ahi zong, Zanggam ahi zongin ah, a khang zui le a hun zui ah a kilawhna om in ah, khiatna nei gige ahihna zong gen nuam hi hang. Hih sungah Ephrathah khua i cih pen Lai Siangtho sungah koi a om hiam cih leh, Jacob in ah Bethel panin ah amau hih Ephrathah lamah hong move a, tu lai pau leh hong move in ah, Hong kituah, tua laitakin ah a zi Rachel pen naupai hi. Naupai in ah lampi ah nausuak natna, nausuak ding kithawi. Lai Siangtho sungah i gen mah bangin ah a nausuah natna pen a sihpih hi mawk hi in ah, a tawpna kua hong suak hi a, Benjamin hong suak hi. Tua ahih manin tuni ciang dong hih Ephrathah khua i cih pen Bethlehem ah pai lehang, tu laitak a Bethlehem khuasung lian ah hi lo in ah, ahi hang huam veve. Rachel i khan pen nasiatakin kikoih in ah, Bethlehem panin ah ki-en tiutiau in, gentehna Tedim a pai, Tedim a teng, Tedim khuasung a tel ten ah leitawhtan cih pen Tedim mah hi napi in leitawhtan kici diak ahi ve. A sakol lam ciangciang pen Tedim mah in kisim mahmah napi in, leitawhtan zong Tedim mah in kisim napi in, ko leitawhtan hi ung a kici diak pawlkhat om se hi in ah, ko leilumte hi ung a kici diak om dan mah in ah, hih Ephrathah khua i cih zong pen Jacob in ah a zi a lutang phumna, a luang a phumna mun, Ephrathah na na hi in ah, tua mun ah bang gen nopna hiam cih, thuciam lui a gen nopna thu. Hih sungah kamsangpa in predict, amah i hawlkil, amah a genkholhna thu in ah, kamsang Mika i a gen lai in ah Bethlehem kici nai lo in, tua in ah Ephrathah ci in, a nungsang ciangah Jews, Jacob tungtawn in ah Judah, ei pau Judah mah tawh Jews, min hong popular, a min hong nei semsem, tua tak ciangah Bethlehem ci in ah, Bethlehem khua ah a teng ngei kuate hiam ci in ah nung in ah, Youth Pathfinder khangnote research bawlsak zia tampi tak mukhia ahi ve. Kua teng teng ngei hiam cih leh Abraham a teng ngei a? Teng ngei lo. Isaac leh teng ngei lo. Ai Jacob teng ngei. Jacob Bethel pan a Ephrathah na na piang in, tua sungah tate leleng Jesse hi in, tua tak ciangin ah en pak lehang Ruth te hun lai, Naomi te hun lai in ah Bethlehem a kial tung ahih man uh a Moab gam ah va pai. Tua ciang Bethlehem ah an khing a kham uh ciang ciah kik in ah cih dan, tua panin ah a tomin a gen phei lehang Benjamin te a kipan tua tak ciang kua om lai? David, tua ciang kua om lai? Jesu hong suahna dongin a tomin gen phei lehang. Tua ahih man hih Bethlehem pen Jerusalem pan tai bangzah? Tai 6 kim hi. Zia hun ah gamla mahmah kha ding ahi ve. En pak lehang i Mawlsu bek zong en lehang, 2006 kum in ah tu laitak a i Kroger mun khawng teng, tu laitak a i food stamp, Medicaid zum cih khawng pen lo zaupi ahi ve. Tu laitak a ei Ohio bup i state bup i a khawn zumpi cih khawng lo zau hi. Tua lam khawng pen bel Mamre lam ah a kingaihsun maw? Cih dan in ah. Ahi zongin tun pen tang pimpe maw maw. Kum bangzah pha hi a, sawn nai lo. Tua ahih man zia hun in ah en lehang tai 6 cih pen na het lo maw? Tai 6 na het lo. Ahi zongin tun ah kizom mang. Kizom mang in ah nungin zong gen ngei khin hang, a thei zong tampi, a ciamteh zong tampi om khin in ah, Jerusalem le Bethlehem kikal ah takin ah kulhpi kiciang in ah, Bethlehem i lut ding pen haksa mahmah hi. Bethlehem lam panin ah Jerusalem i lut kik ciang lai hoih lo hon khat ki-at in ah, luguh lim cih khawng hi zong, laimal hoih lo hon khat ki-at in, khasiat huai mahmah hi in ah, mi khempeuh lut thei lo, Nazareth mi khempeuh lut thei lo, Jericho mi khempeuh lut thei lo. Cihte pawl in ah Bethlehem khua pen kimat napi in ah tuni ciang dong mah buaina le haksatna tuamtuam a omna mun ahihna tua zong tawm a gen nuam masa i hi hi. Hih sung en leng hong uk ding pa cici ciat e. Hong uk ding pa na ci. Mika in a genna en lehang Messiah thu na la gen lo ia, bang ci a, Israel-te a hong uk ding pa na ci e. Tua ahih manin kamsang Mika genna lian en lehang Jew mite i a lamet mahmah a Messiah, Messiah, Hebrew pau Messiah om het lo hi. Ahi zongin Habakkuk a lian 1 a neu 12 sungah en lehang in ah tua sungah Jews mite a hong uk ding Messiah ahihna thu na kilak lele. Tua ahih manin hih thu pen nisuahna lam pan a, nisuahna lam pan i cih pen bel Daniel te hun lai hi in ah, Daniel te lawmte teng Babylon ah sal va tangin, a tomin gen leng Persia in ah Babylon gam la-in amau gam lian semsem hi. Tua in ah nisuahna gam suak mawk hi. Hun khat lai gam nih pen tun gam khat suak in ah, Jesu hong suah hun tak ciang nisuahna lam pan ah a hong pai mipilte i cih pen Persia, tu laitak ah Iran gam, Iraq gam, tua panin ah a hong pai mipilte in ah kamsangte genkholhna i tak ciang bang ci a, hih sungah Jew mite a hong uk ding, Israel mite a hong uk ding pa. Mataw. No, Bethlehem, Ephrathah khua aw, Israel gam a khuaneu khat na hi hangin, ci, Judah gam i khuaneu khat na hi hangin ci. Na na huam sak hi. Zangkung om ngei den tel dih hang. Enseng pen, enseng mah hi na, Zangkung zong hi veve. Tua dan mah in ah hih pen Judah gam i khua khat, khuaneu khat na na hi a. Maw. Zuzan ah zong Zangkung mah suak in ah. Ahi zongin ah Zuzan ah ci a kilawh tuam dan mah in ah, Bethlehem, Bethlehem Ephrathah khua aw, Judah mite i khua sung pan khuaneu khiuhkheuh khat na hi hangin, nang sung panin ah Israel-te, Jews-te uk ding pa nang sung pan hong suak ding hi cih pen nisuahna lam pan a hong pai mipilte na na thei mawk hi ve. Na na thei khinkhian. Ahih manin amau Herod kumpipa kiangah na na gen uh hi. Herod kumpipa i cih pen nung Friday ni zong zah khangnote in ah citak research bawl in ah zaknop thei mahmah hi. I zak ngei loh thu pawlkhat Lai Siangtho sung om lian lo. Herod kumpipa in zi 10 nei in ah, zi 10 a neihna sungah a ngaih pen a zi pen that mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua a ngaih pen a zi in ah a ta pen aman a pasal a ngaih lam thei ciang a ta pen kumpipa za suan ding a, za laih ding a na na sutuan mawk ahi ciang a, Herod kumpipa pen a gong tat a gilo mahmah. A zi that, sanggam that, a ta zong that. A gilo mahmah. A sih ma deuh a deih taka thu pia in a nuai a thuneite thu pia in ah mipil misiam mi 500 pen ka sih leh leite uh na that un ci mawk hi. Vai kha khol maw. A sih khit ciang a mi that, a that lai Herod kumpipa hi maw. Gilo mahmah. Lam khat leuleu pan Herod kumpipa in ah ka paktan mahmah leuleu a maw. Tiaska in ah ka kham ciang zu, ka kham ciang a bat in zu, ka kham ciang ci-in ah zu khamte hoih lohna gengen a sawtna ciang a hoihna tawh khup ahi ve. Bang tawh khup hiam cih leh khial sam lo hi, zan hah ni ciang a hong gal dingte hi a cih dan mah. Jesu hun lai-a Jerusalem kulhpi a ciang, Jerusalem biakinnpi limtakah a zun, lungkimhuai takah a lam pen Herod kumpipa hi zen ei. Herod kumpipa. Herod kumpipa pen amah Jacob suan hi lo in a upa Esau suan ahi ve. Tua hi ciang Jew mite nang pen bel Ko a te hi taktak kei ve tawh a ci ci. Tua ahih manin zong Lai Siangtho i genna tangtun dan, tangtun dan. Tuni dong mah Jacob le Esau pen a kilai lai. Pilna zong pia, khutsiamna, thuneihna zong pia. Ahi hang a hun zui a kigal den kei mah zong. Tua ahih manin tu laitaka Jerusalem kulhpi khawng, Jerusalem khualui, tu laitaka tourist te edet pen, heh zo in a limtaka a bawl pen a kisia, a kisia hi in ah, tua pen, tua lim tawh kinai pen a kipuah kik. A foundation te zong tuna dan mah. Tua hi in ah, a thupina ka gen nopna hi. Judah mite lungdam mahmah veve. Bang hang? Amau a pu uh Solomon, David kumpipa i hun lai pekah lam nuam a in Pasian phal lo in ah Solomon hun a limtakah a kilam biakinn ahi zong, Jerusalem ahi zong, sia napi in ah limtakah a hong lam kik, a ciang kik. Kamsangte in ciang kik mah ahi zong, Herod kumpipa in ah limtakah a puah kik pen a lung uh dam mahmah hi. Tulai pau le deihtaka museum khawng a kipan tangvan, tanginnte limtakah a kip a kho theih nadinga a lampa Herod tungah zong Judah mite lungdam mahmah veve hi maw. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah amah pen a ngongtat khat leh ama thu bek thu a sa leh a sih khit nung nangawn ah pen bel kei zah in ah mi minthang, kei zah thunei, leitungah bei ding cih pen ngaihsun mikmek mawk hi. Tua ahih manin ah mipil misiamte khempeuh si mang ding, bei mang ding cih. Tua ahih manin nisuahna lam pan a hong pai mipilte in ah bang ci a? Mipilte in ah Bethlehem khua Israel te kumpi hi ding, suak ding hi. Kamsangte genkholhna om hi cih tak ciang lawmpa pen kipei ta maw? Tulai pau le a sun a zan ci lo a kitom, ihmu thei nawn lo, kei mai ding ahi ve. Tua ahih manin ah tua kamsangte genkholh hun le mipilte i a hong tun taitul bang hi ding ci ahi ve maw? Tua hi cianga an guai tampi tak zong pua kha ding, nidang zong gen khin hangin ah ni tampi tak pai kha ding. Tua ahih manin ah tua aksi a kilah hun, tuucingte i nau a va et hun pana mipilte a hong tun kikal, taitul val, leilam tawn ngekngek ah a hong pai pen a huampi khat ah kum 2 kim ding a tuat ahi ve. Herod kumpipa in. Tua hi ciangah hih kum 2 nuna en leu cin ah mipilte in naungek a et uh ciang bawngkuang sung hi lo hi, inn sungah hi ta maw? Tua ahih manin hih kum 2 nuaisiah naupang pasal peuhmah that mang lehang kei hong zalaih ding, ahih kei leh kei hong suan ding, Judahte kumpi bei mang ding hi ci a ngaihsutna tawh naupang kum 2 nuaisiah in sihlawh mikmek mawk ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni i gen nop thu in ah hih kamsangte genkholhna in ah Messiah ahihna Habakkuk in limtak gen in, Judah Israelte kumpi ahihna Mika in a na genkholhna in ah, Bethlehem Ephrathah a cihna in ah, kamsangte hun lai-a Ephrathah, Judahte hun a Bethlehem a khua kibang hi napi in ah, tuate nih a huam a a hong suak Messiah ahihna zong thuman hi, thutang hi. Judah mite kumpi ahi ding zong thuman hi, thutang hi ci-in ah tuni Mate lian 2 a neu 5, 6 ahi zongin ah, Mika lian 5 sung ahi zongin, Habakkuk a lian 1 a neu 12 sungah zong limtakin ah ki-en thei hi. Ci-in ah tuni-in ah tomcing gen nuam hi ing. A hong suak khin Tuma kum 2000 lai a hong suak khin. Leitung bup in a ciapteh December Jesu suah kha in ah. Tawm gen lai le hang. Tun zia i Christmas tree bang en le hang. Kinak zat mahmah Christmas sungah maw. Christmas sungah kizang in ah. Tua le Bethlehem khawng, Israel khawng ahite a kizang dia. Po lo e hite. Po lo. Tua le hih takkung pen koi la Europe gam pan ahi ve. Tua in ah Europe te idea ahi ve hite pawl maw. Idea cihte pawl. Tua ciang in Santa Claus cihte pawl zong maw. I cihnopna Christmas i bawl tak ciang ei gam i custom i ngeina, i thupi sana i zat dan tawh a kizem kawikawi ahihna maw. Tua zong a kician zaw i tel nading tua a kibehlap lai hi ni in ah. Tua ahih manin ah lungdam bawl i cih pen Judah gam, ahih kei leh Israel gam a ding bek hi peuhmah lo in ah, tangtawng pek a kamsangte genkholh ahih banah leitung bup minam kim, ngeina nam kim khempeuh tawh a kisai lungdam bawl ahihna thu, Bethlehem bek hi lo in ah Ephrathah ahihna zong tuni in ah a vekpi in ah a gawmkhawm nuam hi hang ei. Topa na telsiam ding in ah mimal khat ciat hong siam hen a, i upna, i upsa zong thu kha semsem ni Topa mimal khat ciat hong lawng ta hen. Amen.